Jotono no khulumkha jara naitone ani video no norok no ang paiplay hamjama tai chibaya pharo ang tini norok ni bagwi tubui tongkha mong hangkai jara Aizawl interview rok ni bagwi norok kaham kheno ri thangdi tai ani kaitor ni ashirwad tai jara jeng jalaklai tongnai chini Tiprasa specially chini bukung bara rok ni bisingo jara jeng jalaklai tongnai rok ni bagwi ang tini video ma tubukha tammale jeng Tiprasa team ro Aizawl United Tiprasa of Mizoram norok no help khainani bagwi jeng ready tongo tai jeng tinio hall kaisa salainai jara room maya khorokni bagwi jara norok baksa angbo room maya angbo oro tongna musungo hwneibo mano omo hairok ni bagwi jara room booking khaijak rok hingkai norok room no tongdi hotel no tongdi ulo jengjala ta kalaidi ani koimung tai jara maya kho tongnai rok jara jengjala kalaiwi maya omo hairok ni bagwi se ang kaisa video ma khaio amoni bagwi norok jara phai tongkhang kangkai ang bai contact khaidi tai chini Tiprasa team chini Tiprasa rok no sob somoi no chwng help khainani chini ready tongo tai chwng tinio kaisa hall ainai je jagao norok interview rwio jaga gandaro no chwng tini thangwi hall nainai norok list ano contact khaikangkai ang list khainai list ni mote aswk kwbangya phano jara jengjala klai tongnai jara rang puisa klai tongnai omo hairok no simino chubai mannai joto chini Tiprasa rok ang bo oro tongna musungo hwnei mano haifano norok jara room booking khaikyang hangkai jaga no tongdi ulo hangkai norok taibo jengjala klai mano aboni bagwi norok omono miss ta khaidi norok je norok hotel booking khaimani jaga no norok tongnani chesta khaidi tai tinini mia hai horni simino kisa video clip phunuknai kwbangma borok rok kwbangma bukung ukolog rok phaiwi room maya wngwi tongo naidi kwbangma borok no room maya tongo oro sokai paijak tinini simino sokai paijago borok oborok joto no hotel haifano room kwrwi khe aro rogo jar code obo khe jar code point nai tongdi ang norok no taibo phunuknai kwbangma borok sok paijak. Room norok booking khaikang hangkai ekdom confirm khaidi jehetu tai keplai maya jat bui hai room maya wngya jat omo hai aboni bagwi ang norok no koyo omo ani video nai tong hangkai norok share rok khainani tapokdi light bedding chumma jat eba tolao kisisa boma jat ritrak hairok phano norok tui phaina nangnai Aizawl weather khe kisa kwchango aboni bagwi phungrogo kwchango nai chumma jat norok tubukha hangkai hamnai tai joto chini Tiprasa rok kaham khaiwi interview ri thangwi tiki manani bagwi ani surimung obono tongnai tai chini Tiprasa team ni surimung omono tongnai chwng jeswk chubai mansak chini Tiprasa rok no chwng chubanani chwng chesta khainai tai aswk sawui no ani kongmo thangnai jotono no hambai tai khulumkha.